Rubanga ber i kare ducu, en kite eno. Dong ci ipwone kekeni. Ci kit gure mukene ma in ineno danone anena ci iwaco ni atye ka lok ki dano. Pien kiromo joli calo Yecu ma donyo i Jerucalem. Ento ka kijoli ki cwiny me Yuda, nongo kitye ka pako pala me ngolo nguti aye. Dong temo yemme eni-ni apo maber ma wun mapol ma wubedo kany-nyi wungeyo ni aloko kwedwu i te yat eni. Ci tipo muyemme eni tye ki kwaro ma nongo wange neno piny. I paco mo keken, tye tipo yen mo ma kwaro me kaka enoni me dyekal enoni nongo wange twolo iye. Atye ki gen ni acung i te yat enoni. Omera Aboyi pe ipar. I cungo mukato, an awoto kacelo ki omera Owen Chris kacelo ki discipline. Abito kwir ki Chris ka mo keken i owalo kany ka ma an aloko iye. Ci iya yom ni kadi bed mega gweno to oringo kede oko, ci pa Chris onongo nongo. Gin malit loyo en aye ni, ka tela pe kikubo maber, dano-ni kede kat kwir, yoto me tic bedo peke o liweng i kwone. Oweko koya otyeko telane ka lany keken paka ocito i bur. Kancil abic nongo tye ki kero ma loyo koya pien alany ma kilanyo ki wegi kom adek i tam en ma tye ka tum-mi wegi kom adek nenogi pe mit pien tela pe okubbe. Me abic okocoko calo moo i wi pii tye kene. Rubanga kono ocweyi in ibed ki del macol calo mega wan ki otim en, ento kono omiyi pal cwinyi obed aleng. Man dano col ki woko wa i pal cwinye. Luditowa mukene tye kany gitye retired. Kom me abic munyoni pe wor, pe woro ngatti, tamo ni ka ma itye iye-ni en itye i kom pa Rubanga-ni nen calo. Ento ni kong lutela dok i kin gang, igur dano ilok kede, pe angeyo walo kany. Ka dong won kom abic oloko kedwu, ikwanyo ka gwok program pa gamente mo, pe angeyo. Okoyo alwita alwita me donyo gang i kin lum, ento ma okoyo dong opoto i ngom, bedo wai kitye ka kwero tone, kitingo greda kigero yo maleng wa i dyekal. Da bedo kumeno oweko ka jo ma obedo tye i yik eno-ni, lupaco onongo okalo won kom abico ni pe oloki. Dok kibito lugar abita ni dong nen lit dong wek oloki. Pien konye ngo me tic ki ciling mapol i wi lyel pa lawoti ma jwi itye ka lweny i kome lamo ite to ibino ka kwere? Eno-ni wawek cen. Aboyi twol ma tongi pe bedo bor nongo tye ka tyeni. Twol ma tongi pe bedo bor kedi nongo tye ka tyeni. Omera Patrick en latinwu. An ka atye alok i Owalo onyo i Palaro, kakany onongo pe ka bito kwir pa Okello Patrick Onguti. Kakany ka motti ken ni wun wutye nining lupaco, omiya laa wek pe ayokke ki yamo marac. Pingo wun wumito wukutte bila ki megwu? Um to ber ki gin ma aa YouTube. Kakany, tin pe abiloko lok mapol. Amito acuk cwinywu ni kwili eni-ni ka oballe nongo oballe ki gang kucigi kany. Pien ka ma wan owoto iye nicakke omel pa Eco, Onyama, Awac, ocito kwede o ka weng lawu wabedo bwong atira. Kwir pa ocir tye, wun ma gang aye dong wunyut ni ka gicayo ni kwirwu nok, wubol kwir ki pete tere ducu, onongo miya wi miya. I kwir mukato wun wungeyo maber ni an abedo ka wot wotta, Okello Patrick Onguti obedo ka wot wotte kun wan watye i pata adi? Acel. Waneno i kin jami muweko kiluto cing i agulu kwirwa bedo en tyen lok eno-ni. Ci wawaco ni kadi dong ki ngo, an ki Patrick Okello Nguti wabiwoto ngo kacelu. Ka ma bito kwir pa man tye iye, en aye mega bene dong tye iye. Pe dok ipeny ni program me bito kwir pa won kom abic tye awe. Wa i bot Electoral Commission waco ninne tye nino adi? Ka en tye i owalo nongo an atye i owalo. Wamito neno kwiri kikwalo kikwene. Wabilwenyo lweny ma watero kwot wek walar gudo. Lweny bor min tek ma pe twere. Acholi ka ocako nyingi bor min, omyero ingey itye keni omero mo peke. Pe amito ni ocir dok obed calo ngat atero kwede kwot i tela peke. An atye i kome ki wan mukene-ni ducu. Twon co tingo tong kabaka kuro nguu ma bino adonyo i paco. Twon co lwenyo bor min lawi awobe, alwenyo pido tua, kun akanyo lok lobo ki kora ba. Twon co lwenyo bor min lawi awobe ya. Ocii mo ma dok lweny kene dong peke, pien man tam moni tye i kinwa wan ni kede. Ma nen calo Rubanga mito ni kong kinen ka ma watero iye gulu. An ma kinywala anywala, kinywala ki gang. Ngat ma opuko odiko pien wonne onongo tiyo i ot yat awac. Kwara onongo timo kwo, ladit Saverio. Wonne aye okwo o odiko ni latin-ni kinywalo ki gang, anen ka kinywalo maber. Ka itye i awac botwa, inongo kilwonga ni onguti. Oweko onguti tye aryo olu i nyimwu ka en kombeddi. Dong ogwok kwine maber. Lwenye ma tye ka lweny, tamme ma tye pi lok kom ngom rwatte ki tamma. Wek gin ma tye botwu kany an akwany acwal bote. Gin ma tye malo kuca en okel bota an dong abolo oo botwu. Kikubo tela kit meno. Kakana pe oye ni kimaa ngom ma diki gwoko litino ngom kwarowa. Ngat a temo tuko i iye nongo lamone pa kaka, ci ngom pito kaka. Ka gikwanyo ngom mot dano dok kwene. Wapwonyowu con. Tye gin mo ma tye mwong, ento ka itero me ngala pe ineno kwiri me i ngat mo. Pien jo okene wa man mono pe obol ma lawer-ni. Luwer aye tye i telo i Uganda. Wek an dong atitiwu. You need another rap? Yes sir. Anga muwero? Anga muwero? Ladit lobo we. Ka ladit lobo bene lawer. Mucako wero an dong acako weo ka lokke wer dok tye en bedo curtain raiser ci dok pud ocaya bene kunu me timo dano ni. Warwom ma jami weng tye do. I lok me tela President Museveni nongo tye kayo ki bota ento i lok me wer nongo an dok atye kayo ire pien en odonyo lacen. Gwok dok meri pien aneno tye ki wer aryo otimo en ci otimo moni kono peny kodi peny kodi ci wiye me wer-ni pud dong olingo. Alego ni wubol kwir ki kwiri dok bene amito i owalo kany. Pe itek lawoti pi kwir acok dong lwongo omera me bino kany. Kala kwir aye pe, kala pata aye pe telo dano, ento adam ka ngit en aye telo lwak. Pe bene ki tek kom, ci gwok ikwela en aremo pi yelo muruko i kome. Ento i dog bab kuda nongo oling kwede iye, o kono en aye kwo ogweto kwir pu kelo nguti, en aye kwo ogweto kwir pu bot, ento imito icak mon kwede tin. Pe wumon i kinwu. Ngati moni ma tye ki kero, an gire akero me yubo T-shirt pud ape kwede. Ngat ma tye ki kero me yubo T-shirt okelo kany. Ruk aruka, eno bongo pe cwinyi. Waniang? Kwir kato wun lwak owalo ogak jo ngo? Lok me tela tye ere angwen keken, lok me pwonye, lok me yot kom, lok me pur, lok me dongo lobo, ki jami mukene ma gamente omyero ocwal obin ngo bot lwak. Ka ni alok eni-ni balo cawa, obitero cawa mapol. Wan pud obino ka pwoyo wun keken. Jowa, wuyo lurubo luporo ba. Wun atunge wubiwaco kene ni arii otinne. Wun ludito wucik itini ba ki gwek kwir pu ngut otumo. Otum maber. Ka in ibicwalo twoni ma ipwonyo awobe twoni pur mabeco, pe inongo dok kong Twon dyang mo ma odongo gijeng laen, ka dok ikelo mo ma arukke tye wa kany, ikelo ma cayigi mito bed rom. Ocik a malo ko. Wuneno? Ko nen. Eni ka in itweyo ajuk i ngute kany. Ah! Wutye ka nenone? Ee. Amito amok kong ailegi alega i nying kwariwa, nying kwarowu i te tipo eni. Pe iil cingi ata, pien wabitimo gin mo kombeddi. Watye ka niang? Pe iil cingi ata, pien wan pe wabino kany ka ngala. Kwir obedo gin me pal cwiny kumeno ko. Twero bedo in itye i te yat kany, ento nongo pe ibigweta kwir. Twero bedo itye i te yat kany, nongo pe ibigweto kwir kucii. Amito dong en kwariwa ma wanggi tye malo-ni ki Rubanga ma malo-ni, ka ingeyo ada ni i te yat eni kadi bed wadugu nyo dong pe wadugi, in lagwet kwir pe okelo nguti, ila cingi malo, il mere cingi keken wek wakwan kwir pa nguti-o. Wakwan noko, wek wakwan noko, ci inen ba, nen, nen, jo okene tye wa i nge yat ca, nen, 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 enini, aa, dwok cingi piny, pwony. Ci wan ba warudi ba. Ka ingeyo ada ni ibibola kwir ma pe ibwolo abwola, ka ingeyo peya imoko tammi me me bola kwir bene pe il cingi. Il cingi malo wek anen mega ngwen opoto i opony aye megi. Eh, ngwen opoto i opony en aye megi. Dwok cingi piny wapwoyo. Wek ami kare ki omera olok kedwu, wuye ki woro madit. Watim dong lega me agikki. Illa cingi dong malo walegu, pien aneno cingwu weng. Wun weng dong ilo cingwu malo walegu. But ka ingeyo ni pe ibibolo kwir ki wan aryo ni pe iil, pien amito lega. Amen. Rubanga Won, Rubanga Wod, Rubanga Tipo Maleng, nen litino ni i kiteny kany i owalo ma tin gugure kakany i te yat kany. Kun gimoko atyer, guilo cinggi malo boti in Rubanga ma imiyo gum. Ony gum i kom cinggi nakanaka o wa i odigi. Wek kwir ma bino eni obed kwir ma gudo pi ywe ki aroma ki tela me aconya, tela me tekkom, ci obed tela ma winyo dwon lwak ki peko ma gitye kwede. Wek dong gum obed i cinggi nakanaka. Ka cing ma kiyilo ki kongola, Rubanga kec kom i kom cing eno-ni. Cing ma kiyilo ki lok ada, Lacwec, alegi ni imed gum i kom cing ducu nicakke i komgi nakanaka likwayo ki likwayo, wek gudo onong tela maber ma moce tye ma o bot dano ducu kelo dongo lobo. Walego man ducu i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Rubanga me polo miti gum.